Andri Berg, síðustu viðureign var svona kannski ekki alveg til að hrópa húra fyrir svona FA main. Svona hvernig leggst leikurinn á laugardaginn ykk? Bara hrikalega vel sko. Síðustu leikur var náttúrulega bara grín á okkar alveg þannig að ég tel eitthvað að ég miklu betra standi og bara liðið verið miklu betra síðan það var þannig að bara veist mjög líka. Geturðu útskýrt hvað það sem var orðið betra? Já, ég held bara komið meiri ró í lið, menn svona þekki sín hlutverk og svo það erum búin að vera, við erum á góðu rönni núna, þannig ég bara leggst mjög vel í mig. Góðu rönni eins og segir, getur verið að ástæða þessi fyrir að þú sért búin að vera fyrir liði og búin að vinna áttaleiki rauð síðan þá? Já, ég allan að sé enga aðra hraugljösa breytingu, heldur með það, þannig að jú, eða ekki. Hvað svona sérstæðast þau þessar leiki, Hauka FH? Þetta náttúrulega bara, við náttúrulega bæðileg úr hérna að saman bæjarfélagi og menn náttúrulega þekkjast innbyrðis og þetta náttúrulega bara búið að tala lengi þess að hennar í og ég, þetta bara svona típisku derbi leikur. Stóri bróður, litli bróður, típis spurning, svona hvernig geturðu rökst upp það? Ég fann það bara stórveld í sko síðan 1929 og haukarnir, ég meina, þú veist, það vissi ekki hverju haukarnir voru fram að 2000, þannig að það segir bara allt. Eru þetta stærstu leikirnir á þínu mati hér heima? Ekki bara klálega, langstærstu leikirnir. Eitthvað að lokum til handboltan undir Hafnarfjörði? Bara fjölmenn á leikinn og stíða sitt lið. Takk fyrir þetta.